Ie, mae hogyn i di meddwl dio. Ond ella na sidwch neu beth dio, di gael ei steinio frown. 5 gorau Gareth! Helo a croeso i 5 adloniant gorau Gareth. Straight away, awn i fewn o fi. Rhif 5, Monster Trucks. Dwi ddim yn siarad lot am fy angerdd tuag at yr celfyddydau monster truckol. Ond yr ffaith ydy, os yn byd mwy cool, na just gael monster truck yn just crysio ceir eraill. Monster trucks! Rhif 4, barod am hyn? Ffilms. Ia, just bob ffilm erioed. Ffilms ydy pedwerydd ffurf o adloniant gorau fi. Llym curo ffilm da, a mae hyd yn oed ffilm gwael yn rhywbeth, dipyn o laff, yndi. Fe ydych chi wedi watcha ffilm gwael, a mynd, oedd hwnna'n hwyl. Dwi wedi gwatcha tua 35 o ffilms yn fy mywyd, a mae bob un wedi bod well na'r llall. Adloniant rhif 3, games. Just games, bob games, board games, jigsaws, PlayStation, rugby, football, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Xbox, badminton, tennis, yoga, weithiau, word games, mind games, games ar dy ffôn, games efo ffrindiau, games ar ben dy hun, just games. Llym curo games am adloniant chwili. Rhif 2, wrestler. Storytelling at its finest. Ti gael boi drwg, boi da, boi yn y canol, a maen nhw'n cwffio. A fatha dwi'n yn boi cwffio. Dwi'n yn boi cwffio. Ond does yn byd, dwi'n yn gwybod pam, ond dwi'n rili cyffroi yn gwatcha just 2 boi ni dron sy'n punchio i gilydd. Mae'n just really excitio fi. Alla mi gliro fo, ond dwi'n meddwl rhan mowr yna fo ydy'r theatr, yr adloniant, yr artistry, yr choreography, y stori. So yeah, wrestler, mae'n amazing. A rhif 1, Gareth, ach be rwyt ti'n gwachod yr fideo yma? Wel, Gareth, dwi'n gwachod o ar yr internet. A dyna pam yr internet ydy rhif 1 ffordd o entertainment fi. Hwna ydy'r number 1. Elli ddim curo fo? Mae yna bob dim ar yr internet. Fatha Monster Trucks, tick. Wrestler, tick. Films, tick. Gemau, tick. O, be arall? Ti'n gallu siopio, tick. Ti'n gallu darllen llyfrau a bethau? Probably. Dwi'm yn gwybod, dwi'm wedi gwneud fy hun. Ond, ia, mae'r internet efo bob dim. Diolch, tra, am y tro. Hwna ydi catchphrase fi.